O atu ai i ou luma e ala i lo matou e tomua ai ia te oe tiute o faiva o le valaauina ua e totofi ai i matou. A o se tofa ua ae se finagalo i susuga i alii pule, sui pule, le mamalu i faiaoga ma le laumua nei, matou te muai viia lau afio, ina ia taiala lau afio, ia muamua oe mulimuli oe i le folauga a lau fanau i lenei tausaga. Faafetai mo lenei foi avanoa ua e tatala, ina ia tapue ai le ola faaleagaga o le fanau i upu o lau Afioga Paia, ma ia iloa ai lo latou faasinomaga moni, o latou o fanau o le Atua. Faafetai mo le faamanuiaga o le Emanuelu o lo o i totonu ia te i matou Keriso. Paga lava lea, e faatauvaa matou uma. E le atoatoa i matou le faatinoina o le matou valaauina, ae sili o lea o le matou faagalo o lau feagaiga e ala i le talalelei ia Iesu Keriso. Matou tatalo i lenei taeao, faamanuia lau afio i manuia mai le lagi, le manuia o Keriso, le manuia o le feagaiga, le manuia o le talalelei i luga o le laumua nei. Ae silisili o luga o au auauna totofi galulue, le susuga i le alii pule, sui pule ma le maave eseese i faiaoga. Ae le gata i lea o matua i le latou galuega tausi. Ia maua lo latou malosi le tino, mafaufau ae faasilisili la le agaga. Lelie se taimi matou faalogologo i lau upu, ia alu ma le mana lau upu folafola i lenei taeao. Ia faaloaina le agaga o lau afio i luga o lau auauna, aua se upu mo i matou i lenei taeao. I tau ia o se fatu e pau i le lelei, ia tupu ma fua mai mo oe ma lou Malo. E ala atu iā Iesu Keriso i matou nei tatalo, matou Alii ma lo matou Faaola e toatasi. Amene. O le tatou Tusi Faitau lenei taeao, maua mai lea i le Tusi o Kolose mataupu e 3, ona fuaiupu e 22 seia fagata i le 25, maua ai se faamalosi mo tatou i lenei taeao. Kolose 3, fuaiupu e 22 seia fagata i le 25. Faapea le Afioga Paia a le Atua, O outou pologa, ia outou faalogo i mea uma i o outou matai i la le tino. Aua ne i faatagā auauna, faapei o e faafiafia i tagata, a ia faia ma le loto faamaoni o lo o matatau i le Atua. O mea uma lava tou te faia, ia faia ma le loto, peiseai ua faia i le Alii, ae le o tagata. Auā ua outou iloa, e maua e outou mai le Alii o le taui, o le tofi lea, auā ua auauna outou i le Alii o Keriso. O le amioletonu e maua e ia le taui o lana amioletonu, e le faailogaina foi se tasi. O le autu o le tatou feau e maua mai le tatou tusi faitauina i lenei taeao, aua ne i faatagā auauna. Talitonu o lenei taeao se faigalotu e faafetai ai i lo tatou Atua e tusa ai foi ma galuega, aemaise foi o result foi o lena tausaga ua tuanai atu, ia aemaise foi o le totofiaina o taitai o le aoga nei. O le ala lena ua ou filifilia ai le Tusi Faitau i lenei taeao e faatatau i le ola auauna. Fai mai le Kenese e 2 lona fuaiupu e 15, Ua ave foi le tagata e Ieova le Atua, ma ua tuu ia te ia i le faatoaga o Etena e galue ai ma leoleo ai. Na mamaluina e le Atua le tagata ina ia avea ma tagata galulue, po o tagata tausimea a le Atua. O le galue e le o se vaega o le malaia. O le afu, o le vaega lea o le malaia ina ua paʻū o tatou uluaʻi matua. O le galue o le vaega lea o faamanuiaga. So o se galuega a le tagata soifua o lo o galue ai, o mea ia e te faia i luma o le Atua soifua. Aua ne i e vaai faatauvaa i se galuega e te faia mo le Atua. E le na o le laugaina o le upu e fiafia mai ai le Atua. E le na o le talaiina o le talalelei e fiafia mai ai le Atua. Leai. E oo lava i lou tulai e te kuka, fufulu ipu, kilini, tapenaga o mea uma mo le viiga o le Atua, e le tauaso le Atua. E le pupuu le aao o le Atua. E le lilo i le Atua lau tulai, lau tu ma lau tamoe. E leai ma se mea e le ati ai le silafaga lilo o lo tatou Atua. Fai mai e tolu lava ituaiga silima. O le sili, o lou silima muamua e te ioe ai i lou fia auauna. Silima lona lua ina ua e give up. Ma le silima lona tolu ua e le faamaoni i ou tiute. Fai mai le Roma e 13 fuaiupu muamua, ia usiusitai tagata uma i faipule silisili, auā e leai se pule pe a le mai i le Atua. O pule uma lava o lo o fai nei, ua faatuina e le Atua. I totonu foi o pulega, e i ai pule e matatau i le Atua, e i ai foi pule e le matatau i le Atua. E i ai pule e faamaoni o latou tiute tauave, e galue mo le faalauteleina o lea Malo ma lea Malo, po o le galulue foi mo le faalauteleina o le Malo o le Atua. Ae i ai foi pule e le faamaoni o latou tiute. E i ai foi le mafuaaga e faatulai ai e le Atua ni pule faapenei po o ni taitai faapenei. A o nei mea uma, fai mai e i ai le mafuaaga e tutupu ai ia fai ma lesona ia te i tatou o lo o feola ma soifua. E le mafai la ona avea oe ma pule e i ai le alofa moni e manatu i mea lelei pe a leai se mata'u i le Atua. O le ki lea o mea uma lava, o le mata'u i le Atua. E mulimuli mai foi fua e viia ai le Atua. So o se taitai lava e faatulai, muamua lava faatauto. E muamua lava faasii lona lima taumatau ma fai lana tautoga o le a faia ona tiute ma le faamaoni. Afai e i ai ni mea e tutupu i le tamoega, ona toe faamanatu lea o le o sigafeagaiga i le amataga ma toe faamanatu i ai ona tiute tauave na tauto ai, na siilima ai. E mafua ona tatou faia galuega i luma o tagata, ina ia atagia mai ai le tala lelei ua ia te oe, ma ia saga viia ai le Atua o i le lagi. E pei ona ou fai soo foi i lau fanau, o fea e faaalia ai le tala lelei na e te nofo ma oe? E atagia mai i lau perform, e atagia mai i au galuega o lo o faatino, pe e te fealoalofai, pe e te paie, pe e te amiolilo, e atagia mai ai lea ituaiga talalelei o lo o nonofo ma outou. Fai mai le upu masani o le ala i le pule o le tautua, o le faamaoni i mea itiiti e te pulea i mea tele. O mea ia e tau o basic, o faavae ia, o le amataga ia aemaise foi o le Christian living, ia po o le life o le tagata kerisiano. A leai se tasi e mafai ona faia mea nei, then the gospel has no fruits. Lona uiga e leai se tala, e leai se fua e fua mai i le talalelei ua ia te oe ma au. Fai mai Iesu i le Ioane 15 lona fuaiupu 16, Ua le filifilia au e outou, a ua ou filifilia outou. I mean, ua le filifilia au e outou, a ua filifilia outou e au. Ua ou tuuina atu foi outou ia outou o ma ia outou fua mai ni fua, ma ia tumau o outou fua, ina ia fuaina atu ia te outou e le Tamā mea uma lava tou te ole atu ai i lou igoa. Luka e 2 lona fuaiupu e 52 fai mai ua tupu Iesu, ua alofagia o ia e le Atua atoa ma tagata. Na o lava i le Alii Faaola o ia o le Atua na liu tino tagata, o Iesu Keriso fai mai na atagia mai ai i ona uiga ma ana filifiliga fai le Atua soifua o lo o nofo i totonu ia te ia. Faatoa inosia ai Iesu Keriso e tagata ina ua 30 ona tausaga. Ae na mafua foi ona inosia le Alii Faaola ina ua tautala ia i mea moni ma le upu moni. Na iu ai lava i le fasiotia o ia ma faatautau i le satauro. O tatou galuega e faia on behalf of man and behalf of God. E ese le auauna, ese foi le pologa. O le auauna e mafai ona tele ona matai e auauna ai. A o le pologa, e tasi lava le matai e tatau ona auauna ai ma ofo atoa ai lona ola seia oo i le oti. O le eseesega lenā o le servant and the slave. Mataio 11 lona fuaiupu e 28 e oo 30. Fai mai Iesu, O mai ia te au outou uma o e mafatia ma tigaina i avega, o au e malōlō ai outou. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au, auā o au le agamalū ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malōlōga mo outou agaga. Manaomia e so o se auauna po o se tagata pologa le agamalū ma le loto maulalo e faatino ai ana galuega uma. Pei foi ona i ai o le Tusi o Filipi mataupu e 2, fuaiupu e 7, fai mai, A ua faamaualalo e ia ia te ia. Ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata, ua na anaana ua oo i le maliu. O le maliu lea i le satauro, o le mea lava lea ua matuā faaeaina ai o ia e le Atua. E leai se galuega, a leai se galuega, e leai foi se faaeaina. O le faaeaina e ave i le tagata galue. O mea ia e o lo o tatou galulue ai ina ia faailoa ia te tatou le taua o le avea o tatou ma pologa, pei ona taua i le Tusi Faitau i lenei taeao. A le avea i tatou ma pologa, e leai se faaeaina. A le avea tatou ma auauna, e le taua tatou o tagata e faaeaina i le lumanai. A leai ni galuega, e leai foi ni taui tatou te maua. Muamua Timoteo mataupu e 6 lona fuaiupu muamua. Fai mai o pologa uma i lalo o le amo, ia ava i o latou matai. Fai mai Paulo o pologa uma o lo o i lalo i le amo, ia ava i o latou matai. Aisea? Ina ne i upu leagaina le suafa o le Atua ma Lana talalelei. O le faaeteetega ia o le tatou savaliga. Leaga o tatou e tauleleia ai le talalelei, o tatou foi e tauvalea ai le talalelei. Mataio 5 fuaiupu e 48, O lenei ia atoatoa ona lelei o la outou amio, e pei o lo outou Tamā o i le lagi e atoatoa ona lelei o ia. A o i latou uma ua i ai matai faautauta, po o faatuatua, fai mai Paulo i le tusi o Roma, ia ave le faaaloalo i le tatau i ai le faaaloalo. Ia anaana ma ia usiusitaʻi alii uma ma pule uma ma taitai uma. Lona uiga, tatou te faia mea uma ona o le Atua. Tatou tu iā Iesu Keriso i le position faamatai, auā o ia o le matai silisili. Fai mai aua ne i tatou faatau, ta'u faatauvaaina i taitai ma e ua faauluulu ai, e le gata o aiga, o Matagaluega, Ekalesia atoa ma le Malo. A ia atili ona auauna i ai, auā ua faatuatua ma ua alofaina i latou. Taua tatou auaunaga i pule e faapena ona matata'u i le Atua. Fai mai o Keriso na fai o ia ma pologa, pei ona i ai o le Filipi mataupu e 2 ona fuaiupu e 5 e oo i 11. Ua na anaana ua oo i le maliu i le satauro. O le a le manao na sau ai le Alii i lenei lalolagi? A o le a foi le mamao o le afio mai o le Atua i lenei lalolagi? A tatou vaai nei i upu uma na tusia e Paulo, e tasi se upu ae fai lava sina maatiati o le loloto o na upu. A o nei upu uma, fai mai o upu e auala mai i le musumusuga a le Agaga Paia. Leaga fai mai le Tusi Paia, a leai se oti, e leai foi se fanau fouina. A le pala le fatu, e le mafai ona totogo mai ai ni tatupu fou. A leai se faamaligiina o le toto, e leai foi se faamagaloina o agasala. A leai se oti, e leai foi se toetu. A leai se faiaina, e leai foi se manumalo. A leai se pogisa, e le iloa foi e tatou e i ai se malamalama. O le uiga lena o le faamaualaloina o le Alii o Iesu Keriso sa uiga faatasi o ia ma le Atua. Ina ia uiga faatasi o ia ma le pologa, ina ia fai o ia ma faaaoao ia te i tatou e ala i sau auaunaga ma sa'u auaunaga. Aisea e faigata ai ona avea tatou ma pologa ina ia tatou uiga faatasi ma pologa? Ae oo lava i le Atua na fai o ia ma pologa. Fai mai sa uiga faatasi o ia ma le Atua, a ua tuua ona uiga faatasi ma le Atua, a ua uiga faatasi o ia ma le pologa. E ui e le o ia lava o se pologa, ae na fai o ia pei se fagotā, ua liutino tagata ma ua avea ma tagata moni e ui o ia o le Atua moni. Aisea? Ina ia usiusitaʻi ma anaana o ia na oo lava i le satauro. O le faataitaiga sili lea na fai e Keriso mo i tatou uma, o le usiusitaʻi, o le anaana. Le ala lena e ala ai ona vaai le Atua i le tagata po o ia te ia le Alo o le Atua. Muamua Ioane mataupu e 5 fuaiupu 11 13, o le ua ia te ia le Alo, ua ia te ia le ola. O le e le o ia te ia le Alo, e le o ia te ia le ola e faavavau. E ona ou fai atu ai, e le faatali seia e oti ona e maua lea o le ola e faavavau. E amata le ola e faavavau i lalo nei, ina ua nofo tupu Keriso i totonu o lou loto. A leai se alo ma le tagata, e leai foi se ola. E leai foi se olioli e te fai ai galuega uma. E leai se filemu ia te oe, e leai foi se loto maualalo, E le mafai foi ona avea i tatou ma pologa. Ia avea i tatou ma pologa i le talalelei. Ia avea i tatou ma pologa i se auaunaga ua totofia ai tatou e auauna ma galulue ai. O le Malo o le Atua o lo o i totonu o oe ma au. Ua amata ina ua nofo tupu Keriso ia te oe ma au. O se faamanuiaga lena mo tatou. O le meaalofa sili foi lea mo tatou. Fai mai, e le i gata le maliu o Keriso i luga o le satauro. Fai mai Paulo e ui na faamaualaloina e le i faiaina o ia. E le i gata i le faamaualaloina, e le i gata i le avea o ia ma pagota, e le i gata i le ola pologa, e le i gata i le liutino tagata, e le i gata i luga o le satauro lana auaunaga, e le i gata i le tuugamau. Lona uiga, e le i to'i lalo popo o ia. E le i faiaina foi o ia. Na matuā faaeaeaina o ia e le Atua. Mai ua foaina atu ai ia te ia o suafa e silisili i suafa uma lava. O le a le suafa e silisili i suafa uma lava? O Iesu Keriso lona suafa lea i le lalolagi nei. A o le suafa na foaina ia te ia e silisili i suafa uma lava, o ia o le Alii. The Lord of all. Na ave foi le faamalo ma le faafetai a Paulo i e na ofoina o latou ola auauna mo le talalelei e pei ona i ai le tusi Roma mataupu e 16. O lo o lisi ai tagata galulue ma tagata na auauna ma le faamaoni na avea ma pologa o le talalelei. Tusia foi le Kolose mataupu e 4, tusia foi le 2 Timoteo mataupu e 4. O le finagalo o le Atua ia alofa le tasi i le tasi ina ia galulue faatasi mo le Malo o le Atua. Tatou o tagata e mulumuluvae. O tatou o tagata e auauna atu ae le auauna mai. Finagalo o le Atua ia tatala tatou ofu faatupu ae oofu o tatou ofu tau. Ia tatala o tatou ofu faatupu ae ofu i le ie talatala mo le agasala o le nuu. O le finagalo o le Atua, ia tuua tatou tulaga faafaifeau, tulaga faaoao, o a lava tatou tulaga faatiakono, o fea lava le mea o lo o e taitai ai ma e pule ai, a oo mai i totonu o le laumua nei, tatou te tuua ma tatala ese o tatou ofu faatupu ma o tatou ofu faafaifeau. O le a lava le tulaga ua i ai oe, ae tatou auauna. Le i faapea na afio mai loa Keriso i le lalolagi, ona aveeseina ai lea o lona tulaga faale-Atua, leai. Ua faamaualaloina o ia, ua tulai o ia, ma faapena ona tuua lona nofoalii. Ua afio mai o ia i le lalolagi nei ina ua usiusitai o ia i lona Tama. Na sau Keriso i le lalolagi nei i le tino o le tagata, ae tumau pea lona tulaga faale-Atua. O ia sa avea ma tagata o ia foi o le Atua moni i le taimi e tasi. O tatou faafitauli e le o le pologa, a o tatou o pologa a le Atua. A o i ai le nuu i totonu o Aikupito, avea i latou ma pologa i Aikupito. O le pologa moni lena faalelalolagi. Ae ina ua faapena ona aveeseina mai e le Atua mai Aikupito, na avea ai lea o i latou ma pologa i luma o le Atua. E le o Aikupito, e le o le sami ulaula, e le o le vao matua, e le o leai o se meaai, e le o leai o se vai, e le o Ioritana, e le o Ieriko, po o Kanana. O tatou faafitauli uma ia o lo o faatali mai i lenei tausaga. O tatou faafitauli ia i le amataga a o tatou i ai i le olaga tuai. Tatou faafitauli fou, o lou le iloa o le only Christ. O lou le iloa o le finagalo o le Atua, o lou le alofa i agaga ua faafanoina. O lou le alofa foi lea i le Ekalesia, o lou le alofa foi lea iā Iesu Keriso. O lau auaunaga ma sau auaunaga i le avea o tatou ma tagata pologa i luma o le Atua, tatou te faia ona o le alofa. O le alofa o le mea sili lea ona taua. O le taimi lava na tulai ai Mose e savali, o le taimi foi lenā na faatoilalo ai Aikupito. Taimi lava na usiusitai ai le nuu o le Atua e fai le taulaga i le mamoe ma apalai le toletolemanu, taimi foi lenā na faasaoletoina mai ai le ola pologa. Taimi lava lenā na faaaloaloa ai le tootoo o Mose ina ua saunoa le Atua. O le taimi foi lenā na vaeluaina ai le sami o le Taimi foi na faapena ona siitia ai le gata ma vaai i ai tagata, o le taimi foi lenā na malolo ai le fia afe o tagata faatamaia e gata i le vao matua. O le taimi lava na tu vaelua ai Ositaulaga Sili ma Ositaulaga po o le aufaitaulaga na aveina le ato laau o le Atua i le taimi foi lenā na vaeluaina ai Ioritana. O le taimi lava na faataamilo ai le nuu o le Atua e aunoa ma se unbelief, o le taimi lenā toʻoulu ai pa o Ieriko. O le taimi lava na tu vaelua ai Iosua i le nuu o Kanana ina ua umauina le feagaiga a le Atua ma talitonu ma faatuatua ma le loto atoa, taimi lenā na muamua mai ai le agelu a le Atua e taitai le taua o le a tauina i le Atua. Ua faafitauli fou i o tatou olaga, aemaise foi o taualumaga o lenei tausaga, po o Ieriko, po o Ioritana, po o le sami ulaula, po o le vaomatua, ia tatou faia mea uma i le mata'u i le Atua ma le faatuatua. Upu a Paulo, o le tagata faatuatua e ola o ia. O le tagata amiotonu e ola ia i le faatuatua. Lona uiga, ua leai ni faafitauli i le olaga nei, aemaise lava tatou tagata kerisiano. Auā ua iā tatou le pule e faatoilalo ai mea uma. O le mafutaga ma tagata o lenei lalolagi, o lau mafutaga foi lenā ma le Atua. Tatou talanoa i le auaunaga a Iakopo i lona ako o Labana, a o avea o ia ma pologa i le aiga o lona tinā, ona o le faamaoni o Iakopo, fai mai e leai se mea e tasi e le i faamanuia ai le Atua i le aiga o Labana. O le a mea na oo i ai? Fai mai ua musu Labana e tuua e Iakopo lona aiga, auā ua vaai i manuia na tuluʻi mai e le Atua i luga o lona aiga ona o Iakopo. Tatou talanoa i le auaunaga a Iosefa ia Potifara, o le auaunaga na faamanuiaina ai e le Atua e le gata o mea uma i totonu o le fale o Potifara, a ua oo lava i luga o le faatoaga manuia ona o Iosefa. Manuia foi nei na faalautele i le nuu atoa o Aikupito. Manatua foi le auaunaga a Iosua i lona matai o Mose. E leai se mea e le i paole ai le auaunaga ona ua faia mea uma ona o le Atua. Ae a le auaunaga a Tanielu ma ana uo e toatolu i le tupu o Nepukanesa? Fai mai e leai se auaunaga e le i faia ma le faamaoni seʻe vagana ai le fouvale ona o le mananao i le ifo i tupua, le auauna i Atua ese. Aua ne i faatagā auauna. Faapei o e faafiafia i tagata pei ona i ai le tatou Tusi Faitau i lenei taeao. Upu a Paulo iā Tito, ia apoapoai atu i poloaiga ia usiusitai i latou i o latou lava matai. Ia latou taumafai ona faafiafia i ai i mea uma lava, aua ne i faatau upu i ai. Upu nei na ave ia Tito, upu foi ia a Paulo na ave i le Ekalesia i Kolose, a o upu foi nei na faamalosi i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Fai mai le fesili a le tasi, lau afio, faafefea le tele o le pologa i lenei vaitau? Ua faatagaia o latou soifua ona o le tele o le le alofa. Lau tali, tatou tepa i le Afioga Paia a le Atua. O le resolution lena o le tagata na te iloa le mea e silisili ona inosia e le Atua. Afai ua tatou iloa le upu a le Atua ma le feagaiga a le Atua, tatou te le vaai i se auaunaga o se pologa. Ae tatou te vaai i le auaunaga o ni faamanuiaga na aumai e le Atua ia te oe ma au e fai mai fai ma le loto faamaoni. O lo o matatau i le Atua. Mai Paulo iā Kolose, e le mafai ona iloa ua faamaualuluga lo latou iloa lelei o le talalelei, pe a le mafai ona tatou faatinoina i o tatou olaga faisoo. O le vaai maualuga o tatou i le upu a le Atua, tatou te galulue ai foi, e maualuga foi lau galue i aso faisoo. O le augani a Paulo ia faia ma le loto faamaoni, faaalia ai ua outou matatau i le Atua. Ia faia mea uma lava ma le loto i le Alii, ae le o tagata. Faaiu le feau, Kolose 3:17, ia faia mea uma lava i luma o le Atua Soifua. Auā ua outou iloa, e maua e outou le taui. O le taui o le tausinioga lea o le tagata tamoe, o le tagata taalo, o le tagata tau, o le tagata galue i faatoaga, o le taui o le auga, o le auauna, ia, ona ua tatou faia mea uma mo Keriso, mo le viiga o le Atua. Auā ua auauna outou i le Alii o Keriso. Auā ua fai Keriso ma alii ia te i tatou, ua fai ai foi tatou ma pologa ia te ia. E le o se pologa leaga, a o le ua tui lona tino, tui le ola ona o le faataunuuina o lona valaauina ma lona tofiga. A o fea o i ai lou taui ma lou taui? Talanoa le tusi i lenei taeao Kolose 3 fuaiupu 25. A o lou taui o loo i le lagi lea. E i ai foi le taui o le tagata amioletonu. E i ai foi le taui o le tagata faamaoni. E maua foi e le tagata le faamaoni lona lava taui. O lenei la taeao, ia o tapenapena atu foi taitai, aua lau auaunaga i le Atua i faia i le susuga i le pule aoga, sui pule, alii ma tamaitai faiaoga, aemaise foi o lau auaunaga i luma o le laumua nei, ia tatou faia mea uma. Ia e iloa lou faasinomaga ma lou faasinomaga. Ia e iloa foi lou valaauina ma lou valaauina. Aua le faatoga auauna. Aua tatou te faafiafia i tagata, a ia tatou tamomoe i luma o le Atua. Tatou te faia ai mea uma i le matau, tatou te faia ai foi mea uma i le agaga o le faamaoni ma le alofa i le Atua. Conclusion mo tatou. Ia tatou maua le alofa ma le usiusitai e pei o Keriso, na faaoao mai ia te i tatou le alofa moni, o le usiusitai moni ma le anaana moni, aemaise foi o le amiotonu, ina ia avea i tatou ma fanau, ia, faia le viiga o le Atua. Aua ne i faataga auauna faapei o tagata e faafiafia i isi tagata, ae ia faia ma le loto faamaoni ona o le matau i le Atua. Ia faia mea uma lava ma le loto i le Atua, auā o lo o i ai le taui mo i tatou. Faafetai tele le Atua lo matou Tamā, lau feau taumolimoli i lenei taeao, aua ne o matou faatoga auauna, a ia faia mea uma lava i ou luma, i le ava ma le matau ia te oe. Aua o oe lava na e totofi i matou, e avea ma pule, e avea ma taitai, e avea foi ma tamaiti aoga. O oe lava na e totofi i matou, ma e tuuina mai ia te i matou le alava faasinomaga. Fai i matou ma faataitaiga lelei o le talalelei. Ia atagia mai i la matou auaunaga, Ia atagia mai o matou tiute tauave. Ia atagia mai a matou matafaioi tauave i lea aso ma lea aso le talalelei, aemaise o Keriso na e foaina mai i lenei lalolagi, ina ia fai o ia ma pologa, ia fai o ia ma pagota, na oo lava i lona maliu i le satauro. E le i gata ai i i, ae na e toe tu ma le Malo, e toe afio atu i le lagi, ae e tuuina mai ia te i matou le valaauina ina ia avea i matou ma e auauna ma le faamaoni. Galue mai pea oe Agaga Paia i o matou loto taitoatasi, ina ia faamanatu o matou tiute faifaipea. Galue mai oe Tamā i o matou loto, ina ia tuua o matou loto faigata, tuua o matou loto maa, tuua o matou loto faamaualuluga, a ia aumai le loto faamaualalo. Tapena ai le lumanai manuia aua le faalauteleina o lou Malo, aemaise o le manuia lumanai o le Malo Samoa nei. A matou auauna ai o matou tiute tauave aua le fafagaina o fanau nei e le gata o lau upu, a o le fafagaina foi o fanau nei i le poto salalau. Ia galue mai oe Tamā, ia avea lava i matou ma fitafitatalo. Avea i matou o tagata e fiafia e taaalo i luga o le Tulafono, ina ne i faaleaogaina la matou taumafai. Avea i matou ma tagata e galulue ma faatalitali mo le fua muamua o lo o faatali mai. Ia matou vaai i fua o lo o e finagalo ai, auā na e filifilia i matou, matou te le i filifilia lava oe. O oe lava na e afio mai i lenei lalolagi. Aumaia le faataitaiga ia te i matou, ia matou iloa ona mulumuluvai, tuua o matou ofu faatupu, a ia ofu o matou ofu talo. Tuua o matou tulaga faatupu i o matou fale ma o matou aiga, matou omai matou te auauna ia avea i matou ma pologa i ou luma. Sili o le pologa i le talalelei, aemaise foi o sina auaunaga itiiti ma le faatauvaa, ia matou galulue ai ma le loto atoa, ia faia mea uma. Aua ne o matou faafiafia i tagata, a ia matou faafiafia ia te oe o le ati lau silafaga lilo i o matou galuega uma ma o matou loto uma. Faamanuia lau afio i le pule aoga, sui pule alii ma tamaitai faiaoga, o e ua e totofi mo le laumua nei. Faamanuia foi lau afio i tamaiti aoga. Ia i ai au faamanuiaga ia te i latou i mea uma matou te fai. A ia faia mea uma i lau afio ona o Iesu Keriso o matou ola ma valaau atu ai nei. Amene. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Faafeagaiga. Ia, ou te manatu o lea ua maea ona sii i tai le sa o le talalelei e ala i upu folafola o lenei taeao. Ia, ua uma foi ona toto le taamui teevao ma toto le niu o le tuaoi aua lo tatou vatapu ma lo tatou Tapaau Sili. Ia, i le sa avea ai le susuga i le faafeagaiga ma sui o Arona, ia, e molimoli le tatou taulaga i luma o le Atua i lenei taeao. Ia, ona faapea lea, ia fai le leo e fai ma fofoga taumolimoli o le Afioga i le Tama Pule, ia, le Tamaitai Pule Lua, ia, o le Aiga Faiaoga, tainane le Laumua i Tagamatini, le Kolisi o Vaimauga, faaleo le agaga o le faafetai tele i lenei taeao. Vaavaai atu i lenei taeao i le tatou mafutaga i lenei hall, ia, ona manatua ai lea o le tala foi lele i luma o le faitotoa o le malumalu o matagofie, ia, sa faapena ona faataunuuina ai galuega, ia, le ausoo. Ona faapea lea, ia, ua i luma o le Atua le lalago o le tatou taulaga osi i lenei taeao. Faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga, ia, faafetai mo le upu folafola. Faafetai mo le manavana paia, ia, a o upu faalaeiau e faapena ona to matauina ai pea. Ia, e le gata i le ola taumafai o alo ma fanau o lenei kolisi, ia, e faapea foi ia susuga i alii ma tamaitai faiaoga. Ia, o le matou tatalo, ia agalelei le Atua, le Atua o agalelei, le Atua pulepule tetele, ia faapena ona faatumu mai i le lagi le utu faaleagaga, ia foai auupega o le talalelei, ia aua lou feagai ai, ia, ma le galuega a le Atua. Maua pea lou malosi faafualoa le soifua, ia, aua le tiute ma le valaauina ua valaauina ai, ia, lau susuga. Ia, e gata foi i lea, alofagia e le Atua, ia, si ou alii, ia, maua pea le malosi aua le faiva o le faufautua ma le lagolagosua i le galuega, o le galuega e le faigofie. Aua o la outou galuega lea, ia tou te aleia i le vai upu ae utu tausili le vai o le ola, ia, aua agaga o le au kerisiano, ina ia tele pea ni agaga aua le Atua ma Lona Malo. Ia, malo faafetai. Ia, o le taimi lenei, valaau atu ma le faaaloalo, ia, tatou faaula. Ia, ona faaauau ai lea o le tatou polokalame. Ia, manatu e le tau faailo le tatou polokalame i lenei aso. Ia, ua silafia i le tatou mafutaga, ia, aemaise foi le paia o matua ma le valaaulia ua mafai ona tatou feiloai i lenei taeao, ia, faatalofa atu, faafeiloai atu, ia, i le agalelei o le Atua ua mafai ai ona tatou feiloai. Ia, ae talitonu, ia, o lea ua tuuina atu loa le avanoa lenei, ia, i le Afioga i le Tama Pule, ia, Ia, o le tuuina atu le avanoa i le Afioga i le Tama Pule, ia, lau susuga i le faafeagaiga, ia, faapea foi si ou alii, ia, ua tapenaina e le Kolisi o Vaimauga, ia, se meaalofa faatauvaa lea, ia, e utu ai lo oulua sa i lo outou faigofie i lenei aso. Ia, tuuina atu le avanoa i lau Afioga i le Alii Pule. Ia, malo faafetai, manatu o lea ua logo ii logo a, logo le lagi i le upu folafola i lenei aso. Faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ua le gata ina foai lenei aso fou mo i tatou, tatou feiloai ai, tatou mafuta ma alo ma fanau o le tatou laumua sa aotauina i le tatou Kolisi i le 2025, ia lea ua sao atu i latou i le Iunivesite Aoao o Samoa. O le aso foi, ia e faapaleina ai e le gata i taitai o vasega, class captains, ia ae faapena foi taitai o le aoga ia ua filifilia i lenei tausaga. Lea e faafetai ai lau susuga i le faafeagaiga Pastor Faiane Maiava Aveluga, ia o le Ekalesia Presbyterian Church mai Aleisa. Faafetai e le fou le tatou galuega, e le fou foi le tatou mafutaga, ae tau ia ia i ai le agalelei o le Atua e faafulu mai le lagi aua le lua valaauina ma le faafalelemalu i afioaga ona o le taumafaiga o le galuega ia ma le auaunaga ina ia saga tele ni agaga e manumalo mo le tatou Alii Faaola. O lea le a faamuamua ona tolaulau class captains. A maea class captains, ia ona tolaulau lea o le aiga ulu o le tausaga lenei. Ae tatou te mulimuli lava ia i tatou meaalofa, ia o le a lava se mea ua maua e le Komiti ia o matua ia aemaise ai foi o le aoga, ia ia fai lena avaava oso o le o fanau o lo o aotauina i le Iunivesite Aoao o Samoa. A faalau atu la tatou class captains e te agai mai ia e maua lau le pine o oe o le class captains o le taitai o le vasega faamauina ia i lenei tausaga 2025 a 2026. Lona uiga, lona uiga, e le o se tafaoga lau galuega la e faatino. O lau galuega e te fesoasoani o faiaoga i le faamaopoopoina o vaega taitasi o vasega. Ia, ia lau tulai mai le susuga i le Tamaitai Puleloa, ia o Tagaloa, ia na te tauaoina. Muamua, Lilia Russia Mulifusi. Damien Tuiava Tuatala. Le line 1 lava lena e atu. O le line 2, Timothy Eseri ma Epati Maria. E tutū i luma, class captain, line 1, o mai luma, o le sa'i pea i luma. Line 3, Motulogo Mataiala Joseph Lauafisu. Line 4, Sara Tipesa Viiga ma Luri Faa Foiesi. Line 5, o Mary Agnes Sula ma Faauli Laupata. Le tail 1, o Esther Sekaina Atimalala ma Faauli Tima. O le line 2, o Matauaina Masalo, Faatea Faatea. O le line 3, o Melissa Tofilau, Elijah Ioane. Tail 3. Tail 4, Margaret Setefano ma Cyrus Miller. O le tail 5, Sophia Kerrigan ma David Utah. 11-1, o Mafina Filo ma Sekala Tanielu. Sabora Sulimani ma Ropati Malcolm. 11-3, Jackie Bell ma Malama Alefosio. 11-4, Jacinta Kenta ma Mayo Alafala. Lionel Alafana, 11-4. 11-5, Margaret Victor ma Charles Soselu. O le 12-1, Hannah Merileta Foana. 12-2, Tahifi Shahana Brighton, ma Salvation Tabila. 11-3, Fakatai Finau, ma Timoteo Kandea. Ia, tatou class captain uma ia, ia, o le aofaiga o latou e tau ona i ai e 36. 36, e 18 o tatou vasega, e taitoalua class captains o le vasega, lea la ua outou silasila mai, o latou e toa 36 ua filifilia e fai i latou ma taitai o le vasega. O le latou matafaioi, o latou e fesoasoani i le faiaoga i le faamaopoopoina o vaega moomia o vasega uma taitasi. Lona uiga, ia fai ma le faamaoni lo outou valaauina. Faamanuia foi le Atua iā outou, ia aemaise ai ia o le tauaveina o lo outou tiute. Lea ua uma ona faamanuia le faafeagaiga, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua i lenei tausaga, ia ma le valaauina ua faapena ona filifilia ai outou. Class captains, ia agai loa i lalo, fai. O lea ua tatou see mai i le vasega o Taitai. Le vasega o Taitai. taimi mulimuli i latou ua filifilia e fai ma taitaiulu. Onosai lau patipati ae se i faalau igoa. O le vaega o tamaitai, Faasolo Tamalii Sapati, Vaimoana Stowers, Niora Aiaga, Sa Charlotte Samau, Josephine Stacia Sagato, Ia, Senisia Samote, Leilin Saulele, Rosita Jane Lemuelu, Elma Istolo, Vaisala Alatina, Neveneta Wati, Paluava Brunei Fualole, Janai Josefa, Tumanu Tafale, Kisa Timu Mu. O le vaega o alii, Salem Motuga, Faeaina Vaifale, Nathaniel Togatuki, Jared Utah, Mission Pio, Xavier Stewart, Peter Stowers, Faalae Lelepo, PJ Michael Salele. Ia, ou te valaau atu i lau susuga i le faafeagaiga, Pastor, Faiane, Maiava, Aveluga, ia se i e tauaaoina pine ia mo le fanau o filifilia ma taitaiulu o lenei tausaga 2006. A tilotilo mai tamaiti e i ai se mea e fou i lau lo outou vaai, ia aemaise foi o le aiga aua ou te le o fai atu tou te tali mai, na o lo outou vaai lava ae aua e te pisa. A tilotilo i ai, o le aofai o tamaitai ua filifilia i le vasega o taitai 15. O le aofai o alii ua filifilia i le vasega o taitai e 9. Ia i ai le mafuaaga e tai pei lava o le filiga o le au lakapi ma le taitoafitu. O lakapi 15 ma le taitoafitu. A e le meet ina criteria e piki ai oe, ia o le a la le mea o le a piki ai? Ua matou saofafai ma o matou toe autilotilo, ua fiu e sue se mea e mafai ai ona faaopoopo le vaega o tama. Ona faaopoopo loa lea o teine e tau ave ai ia le lē atoa o tama. O le taitaiulu ua filifilia e le aiga faiaoga i le vaega o tamaitai, o le tamaitai o Sa Charlotte. Nei i luma Sa. O le tamaitai lagolago Deputy Head Girl o le 2026, Thelma Isikula. Ia, o le vaega o alii, tele le luitau o le a feagai ma le vaega o alii, leaga e na o le toaiva, a lea o le a faaatoa i le vaega o tamaitai. O le taitaiulu i le vaega o alii, o Salem Motuga. O le taitai ulu lagolago i le vaega o alii o Faaeaina Vaifale. Faafetai i lau susuga i le faafeagaiga mo le tiute ua faatinoina i le faapineina o taitai. A o le faailoga foi lena o faamanuiaga mo outou i lo outou valaauina e tauaveina lenei tofiga. O le tele o aoga, a lelei le vasega o taitai, e filemu le aoga. Ae a faaletonu taitai, e faaletonu foi le aoga. Aisea? E faatino le galuega a faiaoga, ae sili ona iloa e taitai le tulaga tonu o i ai amio a fanau. E sili atu ona outou iloa. Lona uiga, e leai se faakegikegi e fai ma fanau aoga. E i ai le mea lea na tupu i le vaiaso muamua, sa oo ai le lima o le isi tama, tama o le tausaga 12 i le tamaitiiti o la e fou mai le Year 9. Faaali ai lona matautia i na ma faatonu ai tamaiti o la e fou mai faatoa agai mai lava lona aso muamua, ia ae tau ai loa ma le po a le tama matua ma faatonu e oti lona ulu. E le i faia e tatou le amio lena. E le i sau oe e faatino le amio lena i le aoga. O lau amio, ia e muamua e vaai ane lava oe po o atoatoa oe ona e faatonu loa lea o isi tamaiti. Lona uiga, tatou taitai ulu ma le aiga taitai, ia outou māmā na. Ia outou manuia, fai lelei la outou galuega, manatua, a faatulaga tagata e o i le Iunivesite, ia muamua outou. Lea e malie ai le pese foi lele, follow the leader. Ia outou o uma i le NUS, ae leaga le o tamaiti e le o tofia faataitai, ae nofonofo tatou. Lona uiga, faalogo mai tatou le aiga taitai, Taulamua i mea lelei. Taulamua i mea lelei, o le aoga ave lau faamuamua. Finau i ai. Finau i ai. Taaloga tatou te aua ai, finau i ai. Filifili oe ma taitai, o le, o le isi lena faaeaina o oe e te, e te oo ai i le tulaga matua, o e manatua pea le faaaogaina o oe e le auauna e fai e le aoga e fai ma, ma sui o le aiga taitai. Manatua lo outou valaauina. Aua ne i tuai, aua foi ne i tau sue faiaoga tamaiti e taitai, a ia o faatino le tou galuega i le maualuga e tatau ai. Ia faamanuia le Atua ia te outou. Aumai patipati tamaiti. Ia, agai i lalo taitai. O nei le malologa, o le a fono ai taitai ia ma class captains i le potu 15. Ia, tatou te fono ai i ia ma fai ai le tatou Aso Pulimi, ia o le amataga o lenei tausaga. Sa tofa foi, sa tofa foi ai le vaega lea i le tausaga lea na tea nei, ae na alu ona ua fiu e tausue isi. Ia, tausaga lenei nofo i lalo, fiafia ina ua toe omai latou. Sue lau suega, ae aua le tausaga lenei, lea e fai mai ia ia le Malo ma le Matagaluega ma matua ma tagata uma, tele le faaletonu o faaiuga o suega. Ae faafetai i le Atua lea na sao atu ai ia fanau e fai ma molimau o lenei galuega e tatou te faatinoina. Manatua o le luitau lena ia tatou uma, finau ina ia e ausia le Iunivesite Aoao o Samoa. Ia e ausia, e te mafaia, o le tali, ioe. A o le a le eseesega? Galue isi ae nofonofo isi, galue isi, tafafao isi, sikipi isi. Ia, lea la ou tolaulaauina le lisi. Ia o i latou ia e agai mai, e le gata ina ia ua tapenaina e le aoga ia stationery files, ia outou silasila atu ai o. Tapenaina e le aoga stationery file, tapenaina e le aoga voucher, e te alu ma lau voucher agai i le SAD e tala ai ni au meaaoga o e moomia, e faaopoopo i nā meaaoga. E toe tapenaina foi e le aoga le teutusi o lo o i ai le tupe. E le o se miliona, e le o se afe, ae ia fai ma viiga o le Atua e ala i le amanaia o outou. Le a se mea e fesoasoani ai lou tamā ma lou tinā, ia faatino ai le la teutusi ua tapenaina. Lea o le a amata mai le lisi e pei ona tuuina mai e le susuga ia Miss Taualoa o le HOD o le Commerce, ia lea ua ou taulimaina. Ia muamua Jenny Faapula Pio Tuaimalo. Lau susuga Aveluga, te i e tauaoina ia nai fesoasoani mo fanau ia ua i le University. Amuia latou a tamaiti e te pei foi o latou finau. O le lisi lea sa tapenaina, o le lisi lea sa tapenaina, o lea e faatulaga sao mai ia i togi o tagata ia na o i gauta. Faamanatu lafolafoga. Tasi lea taitai lelei sa i ai, sa finau, ia, lea ua i gauta, ou te iloa foi e tatau foi ona maua se scholarship faamanatu pe a tumau le ano i meaaoga. O Polauga Miali Sakaria. O Uili Laufou. Aifai Soolefua. O Tolu Esera. O Haves Semanu. Anelisa Sakaria. Imelda Maureen Tyrell. Lele Oiala Moemine Tuumatavai. Maria Nive Seakerisi. Lulu Imita Amoni. O Dorian Salinas Leaso. Galo le Alofa le Vale. Savelio Alapati. E i ai foi la ma. tamaiti e toalua na ausia togi maualuluga i mataupu e i luga atu o le 80 o le Oi ia, ua galo ia te au si tama o Gregory Elisara. Toeitiiti lava galo ia te au Gregory Elisara. E tasi lea tagata e tele foi ana mea faalelelei i lea tausaga. E ala ona ou taua ia le suafa o Gregory Elisara, e i ai le loto i Finau, avatu i le ofisa, i le tuai, ae fea na iu i ai? A lea na iu i gauta, Finau. A e finau e faaea lou tama ma lou tinā, o lou aiga, o lou nuu, o lou ekalesia, o lou itumalo, ma Samoa atoa. A e le finau, ia e fai oe ma faasoesa i lou tama ma lou tinā. O le tasi na o tamaitiiti na ausia le togi maualuga e fai ai le meaalofa a le aoga. E le maua o le HPE na maua e le susuga lea ia Gregory Elisara. O Lulu Vita Amoni le isi lea tagata na ia ausia maka. O le mataupu lea po o le vaega lea e o le commerce, e i ai a latou meaalofa e ese mai meaalofa a le aoga e ave i tamaiti o le commerce sa lelei lo latou taumafai. Lea la ua tapenaina ai lo latou meaalofa, tamaitai o Polauga, Viana, Sakaria, agai mai. E lua la ia faailoga o Polauga i le vaega lena, ia ma le tamaitai o Dolian Salina Leaso. Ia, ona maea ai lea o le lisi lea ou te tauaveina, ae momoli ai le faamalo ma le faafetai ia i latou, o i latou o alo ma fanau o avefua le laumua o Vaimauga i le Iunivesite Aoao. O le aoga o lo o faapena ona toai uma i ai fanau ma isi aoga o Samoa atoa. Tutu le lamepa ma faasusulu, ave lena ma igoa lelei o le aoga. Lona uiga o lena tala, aua ne i e malolo i lou ola suesue. Ese le manaia o le feau nei i le taeao. Faafetai i le susuga i le faafeagaiga. Ese le manaia, aua o le taui o au galuega, e mulimuli atu lava ia te oe. So o se mea e te faia, ia faia e pei o la e te auauna i le Atua i mea uma. O ia e auala mai ai manuia, e manuia ai tatou uma. Ia alo i lo outou faiva i lenei tausaga o outou māmā na, ia faamanuia le Atua ia te outou i lo outou valaauina. E i ai nai meaalofa faalogo mai, e i ai nai meaalofa na aumai e le faalapotopotoga foi lea Samoa Outreach Community Centre. E i ai nai meaalofa e ave la ia i latou sa latou sponsorina. O le tasi o vaega lea o le susuga ia Tolu, Tolu Esera, sa sponsor e le Samoa Outreach Community Centre, e le gata i le afifi, te le o iloa po o a mea o i totonu o le afifi, toe aumai ai ma le atuaoga e amo ai ana api, e tuu ai ana api ma ana textbook mamafa ia o le a maua i le Iunivesite, ia, agai mai Tolu. E i ai ma le isi tama lea sa lagolagoina e le vaega lea o le Samoa Outreach Community Centre o Savelio Alapati. O ai foi, manatua o le prize giving lea na faaigoa ai le isi tamaitiiti lea ua agavaa i le meaalofa a le Samoa Outreach Community Centre. Ia, o le tama e la i lana taavale wheelchair agai mai. Ia, lea ua lamalama faaiu le tatou faamoemoe, ae taualuga i le tatou soa e siva ai le auvaega ia, ia ona tatou agai ai lea. Faalogo mai tatou, lea ua tatou molimauina le faaeaina o le aoga e nei tamaiti. Faaeaina e latou le aoga e ala i le ausia o le Iunivesite Aoao o Samoa. Faafetai, faafetai, faafetai tele ia outou. Ia faamanuia le Atua i lo outou soifua aoaoina i lenei tausaga ia ma le lumanai. Ia, lea la tatou usu faatasi i le pese ua faafetai, ia ma saunoa ai lea o susuga i le taitai fai mo latou sui. Ua faafetai. Ia, susu mai le sui o le vaega. O ke kū lilia le tō a mangiki kino i kuisaga pe upu e fai atua. Ua pau le kupua, e nga ua nofoia Fariseu ma Falevaai. A o se kai le faamoemoe o lenei taeao, le pola faasoa le gaiufi ma tautu ai le agaponu ia Atua. A o le tala ua masani ai le itulagi lea, e le feagai migi ma kapaka pe upu ma kamatagi o Samoaga. Ae avea o sou faatauvaa, fai ma sui o lo matou auvā, e faaleo atu lo matou agaga faafetai tele. Ina ne i outou tau fesili, O ai tama ia? A o ai teine ia? O tamaiti ia, sa taupapalu me susuga i alii ma tamaitai faiaoga lo latou ola aoaoina. Ae momoli atu lo matou agaga faafetai tele, lau susuga i le Tama Pule, Tina Pule Lua, a o le mamalu o le aiga faiaoga. Timaiga ma fautuaga sa outou tuuina mai, a o tatou mafuta ai, a o le aoina o i matou le poto salalau, O le upu moni, ua tumu la matou upu, ua tau ma suasua la matou ipu. A o a nei o matou se maaleu, ou te talitonu, matou te magalo i so outou titi faitama. A o au kai upu o le taeao lenei, Vaimauga, o oe nei, o au a taeao. Ae a oo mai a taeao, e le galo e, e le galo e i se mea o le a faaaogaina ai so matou faatauvaa i totonu o le. faatonu, ekalesia, a o ma galuega eseese o le Malo. Ae aumaia le mavaega na mavae ai o Gagana ma Kavika, ia tu i ova i lo ta va. Soifua. Faafetai, faafetai lau susuga. Faamanatu la fofoga, ia fai lou fofoga e fai ma sui o le tou vaega. Ia faafetai mo le faamanatu i alo ma fanau, o le matou toe upu ia faamanuia le Atua ia outou i laasaga uma. Ia, a o lea la tatou taualuga i le tatou soa, faalogo mai outou tamaiti, a maea le tatou polokalame le e agai i form period, toe faamanatu tatou timetable mo nei. Faalogo, o lo o fai le fono a Pule Aoga o aoga e 15 nei i le 1 i le aoauli. Lona uiga e faaaoga ai le tatou aoga, ia, o le amio pulea ma lou naunau i le aoga. Vaai la e i ai le isi tama ma le isi teine o la e ata faavaela, ae la e iloa ai e le o i ai se mea aoga o faia. Toe faamanatu, o le tatou hall e le o toe faaaogaina i le study, e te agai i le potu ia e faaaoga po o la e o atu i luga o le timetable. Faamanatu faiaoga faamolemole, amata atu foi nei ia ona faatino tatou faasalaga ia pe a le usitaia lena vaega. Lona uiga e tau ona agai i potu o lo o i luma o le tatou timetable. Ia, i ai le agalelei o le Atua i lenei aso, ia, ia utupupuina ia mai le lagi ia lau tapenaga ina ia i ai le manuia o le Atua. O le matou tatalo ia faapena foi matua faaleagaga, susuga i le faafeagaiga, ia aemaise o le Ekalesia mai Aleisa, tuu mai a lo latou tauau, tiga lava le pisi, a o le ola faaleagaga e faamaumua le Atua. Aua ne i galo, o le vaiaso lenei, le aso Lulu, lea e faamanatu, ia e taua tele, o le aso le lefulefu e amata ai le vaitau o le 40. Lona uiga, e taua lenei vaiaso ua tatou laasia, tatou te manatua ai, ua ma le savaliga tapenaina e le Atua ina ia o tatou maua le faaolataga. Ia, uma loa le pese, tatou o loa i tatou fono. tapenaina o le o, ia aemaise le vasega o le TVET, lau susuga le HOD, lau susuga Tago, ia Enerico, ia mo le faatinoina o le galuega ma le auaunaga matagofie ai lenei taeao. Ia le gata i lea, ia o i latou sa gafa ma le polokalame, ia aemaise ai o le faiga o pine, ia faafetai, faafetai tele, o le Atua o manuia, ia liligi faaua ana faamanuiaga i le tatou laumua, ia aemaise alo ma fanau e pei ona tatou mafuta mai le Iunivesite. Aumai se tatou faamanuia tapoa ua maea lenei faamoemoe, ia tatou tatalo ia manuia laasaga o alo ma fanau o le tatou laumua e pei ona i ai le Iunivesite Aoao o Samoa. Hip hip! Aumai se tatou faamanuia ia tele se lesona ua tatou taulimaina i lenei aso, ia outou alo ma fanau ia fai ia ma ave fua i le lumanai i le Iunivesite Aoao o Samoa. Hip hip! Aumai se tatou faamanuia i le tatou susuga i le faafeagaiga ia ma le Ekalesia mai Aleisa, ia le latou foi pitolaau e pei ona faatinoina ia hip hip! Ia manuia lenei aso i tatou fono tatou vasega. Ia mai loa. Ia faatali. Taitai, taitai ma class captain se fia maua outou i luma nei i le media.